kaisa just report maka tu mari jeng phaigang ke basto to PW office khulana tongo but jeng bana hambe likhe te request khimani bagi borok kan le request mai bor buchikha borok kaisa without chini jeng phaisar borok khaini rules tongo but borok state government order por mani kintu jeng phaiba pore borok chini force bit borok mani kha abaga jeng borok hambai karam borok na ya jamna class so borok amno hambai kakyo mo location ko po jaga kala ma jotonbari te PW office